еиҵәык акгьы шәҭахым, шәаԥсахааит, аҵара дуқәа шәҵааит, ахәыҷқәа. Са сзыҳәан шәара шәхәыҷқәоуп. Ҭабуп даараӡа. Ихадараны ҳазԥыло Валентина Бабышь-иԥҳа лоуп, абар лара Быҭәба, астудентцәа ҳаицны лышкол ҳаҭаахьеит. Уарчатәи абжьаратә школ, ииашаҵәҟьаны апоезиаҟны абаҩхатәра злоу аԥсуа ԥҳәызба арҵаҩы, зыԥсҭазаара зегьы аҵара-ааӡара иазызкыз, шәара абра итәоу аӡӷабцәагьы аӡәык-ҩыџьак лара лышкол иалгазгьы ажурналистикаҟны иҳазҭоу ыҟоуп, иааиз ыҟоуп, имааиз ыҟоуп, зегь акоуп. Шәара шәырҵаҩ дууп, шәырҵаҩ дуны шәҳаԥхьаӡоит, бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит. Нона Шьарикәа-иԥҳа Лашәриа иҩуа дреиуоуп. Араион ҿыцтәи ашколқәа руак арҵаҩыс аус луеит ахәбатәи абжьаратә школ аҟны. Ажәеинраалақәагьы лыҩуеит. Дара абарҭ иааиз ҳаиҩызцәоуп. Аха дара, Валина лажәеинраалақәа ирызҿлымҳау, есымша измадоу, еимадоу роуп. Абри лаара даараӡа сеигәырӷьоит, иҭабуп ҳәа басҳәоит, Нона. Инна Сабагиаԥҳа, абар лара, абри аԥҳәыс илылшо, дзыхьӡо, саргьы шьоукы сџьаршьоит, аха сара лара дџьасшьоит. Избан акәзарны, лара аус луеит Аҟәа араион иаҵанакуа абиблиотекаҟны. Абиблиотекаҟны аус зуа уи ашәҟәқәа дрымадоуп. Уи инаҷыданы академиа иаҵанакуа абиблиотекаҟны. Сара сеигәырӷьан исҳәоит, Гәында Шьоуаԥҳа, Валентина лыԥҳа, ҳаԥсуа телехәаԥшраҟны иаарылукааша ҳакорреспондент лакәны, абас абра дахьҳҭааз даара сеигәырӷьоит. Иахьа ҳазԥыло лажәеинраала ауп, шәзыԥхьо Быҭәба Валина Бабышь-иԥҳа. Аԥсынтәыла абираҟ, аԥсуаа ҳбираҟ, аԥсуаа иаҳхалашо ҳаидызкыло наҟ-ааҟ, Аԥсынтәыла абираҟ зегь реиҳа иԥшӡоу, сашьцәа зықьҩыла рыԥсы зыхҭынҵоу, угәыдкыланы ршьамх нарсны уҿаԥхьа ҭоуба руан, ухьӡ инықәны ицон еибашьуан, акгьы иннакыломызт ахьҭагьы асы, ирыхьчон рхақәҵа рыԥсадгьыл рыԥсы. Шаҟаҩы хьымӡада уи амш лаша, еигӡомызт уи азыҳәан рымч-рылша, рыԥсыцқьақәа ухҭнырҵон, усас имкы, иазықәԥон аиааира, уи акәын рхықәкы. Аԥсны уахалашоит, иахьа уҳаракуп, уҵеицәа ухӡыӡо ушьҭыхны уркуп. Аԥсуаа ҳкәадура, ҳаидызкыло наҟ-ааҟ, Аԥсынтәыла абираҟ, аԥсуаа ҳбираҟ. Аиашара, аиҩызара, ақьиара иатәуп, ҳбираҟ лаша ианубало амаҿ аартуп. Ҳбираҟ ҳаҵагылап, иаҳзоуп уамашәа. Ҳазегьы ҳаидгылап, иаҳмырӡып ҳбызшәа. Иҭабуп аӡӷабцәа, иҭабуп ҳәа шәамҳәоит автор. Ауаҩра. Иҭшәырҵа зегьы ирыцкуп, шәхәыҷқәа ауаҩра закәу. Аиҳабы ишықәҵатәу пату, аиҵбы уицхраар шаҭаху. Агха ухьзар ишаԥу, саҭамыз ауп иҳәатәу. Аиҳабы дааиуазар угыл, аԥсшәа иаҳәаны уиԥыл. Иҳәа ашьыжь шьыжь бзиа, уи уиаҟара ицәгьаӡам. Ахәылбыҽха хәлыбзиа мҳәакәан уиасны умцан. Агха ухьзар, зегь урҽеиуеит, агәра га. Ауаҩы иоуп ауаҩы дзықәгәыӷуа. Уара уаҩҵас ухы мҩаԥга. Ауаҩра аныҟам, акгьы ыҟам, уи иоуп узырԥшӡо, агәра га. Аналган шьыжьымҭан, ашьыжь ӡаӡа абырлаш, саԥхьа дәеиужь ус ишьҭан, хара иахьымӡо улаԥш, аҵла иалышәшәон абар, ацәыкәбарқәа еишьҭала, амра цәыҵыԥхон иарбар, сышьҭра нықәбон ԥшьаала. Ашәҭқәа хырхәоит сара сахь, аԥсаатә ашәа сзырҳәоит, сныҳәоит аԥсҭазаара ԥшӡахарц, сныҳәоит анцәа сиҳәоит, рнапсыргәыҵа хәыҷқәа аартын, аҵлаҿ абыӷь ҩежьқәа, рнапаҿ амра хәыҷы анын, амра аҳамҭа хьҩежьқәа. Ааԥынроушәа са сажьон, ашәҭқәа, амра аӡаӡа, аӡын мааиӡац сгәы сажьон, имҩа цама хәаӡа, Амра шәахәаӡаӡа рбон, иарбан сышьҭра нмыжьуа, аха адгьыл аҿы агәра згон, ишынхо сышьҭа мырӡуа. Ҳара ирлас-ырласны иаҳбоит лажәеинраалақәа, аиаша азыҳәан, ԥсаҭала, ҳара цәала-цәажәара зцәаҩам уаауп, ҳгәы иҭоу ауп иаҳҳәо, гәык-ԥсыкала ҳгәы иахәаны, ҳгәаҟны инеины иҳадаҳкылоит лажәеинраалақәа. Абри иабзоурахеит хаҭала абыржәтәи иахьатәи ҳаиқәшәара, уаанӡагьы абарҭ ҳара ҳаидызкылоз Зина лажәа хаақәа еснагь иҳацу, убас еиԥш Нона абарҭ ажәеинраалақәа ирыҩуаз, ирыҩуа даргьы поетессацәоуп, даргьы арҿиара знапы алаку роуп. Абас иҿиеит ҳара иахьатәи ҳаиқәшәара. Даараӡа игәахәароуп абас иҟоу иԥшӡаӡа сахьрылаԥшуа. Катерина Гьаргь-иԥҳа лажәа иалаҵаны илҳәоит есымша, сара сымҵәыжәҩақәа ҳәа. Амҵәыжәҩақәа шәара ишәылҭеит, уақәгәыӷыртәы иҟоу, уажәшьҭа иааиҵыхны аԥырроуп ишәықәу, шәтәоуп шәыԥшӡаӡа, шәыхшыҩ, шәҵара, шәдырра, аԥхьаҟа ҳзықәгәыӷуа аҿар аманшәалара Анцәа ишәиҭааит. Сара ажәеинраалақәа, аиаша азыҳәан, нас шәаргьы хәыҷык аинтерес шәымазар акәхап, аҩра салагеит афбатәи акласс аҿы сантәаз. Афбатәи акласс аҿы сантәаз салагеит. Раԥхьатәи сажәеинраалақәа сыманы ашәҟәыҩҩцәа реидгыла сшьапы аныхызга, Џьума Аҳәба дысԥылеит. Бара абаҩхатәра змоу боуп, иҳәеит, аус злоу, уи абаҩхатәра аԥхьаҟа иҵегьы азырҳара ҳәа. Уи нахыс уи даараӡа сгәы иахәеит, ажәақәа ҳәара аҭахума, са сызлақәыԥшыз, сызлахәыҷыз 10-тәи акласс аҿы стәан. Уи нахыс уарла-шәарла ажурнал «Алашара» амцабз инылон сажәеинраалақәа. Аха ахәбатәи акласс аҿы сантәаз ҳҭаацәараҿы иҟалеит атрагедиа ду, 23 шықәса зхыҵуаз сашьа иԥсҭазаара далҵит. Убри сара исҳәар сылшоит, убри сгәы иԥсыз иацыԥсызар ҟалап сажәеинраалақәа ҳәа. Убри нахыс сара акалам шьҭысымхӡеит, 40 шықәса ҵит. Убри анаҩс, убри иара ила иамбаз ахәыҷы анкәаҭраҿы дышҭаз сара дсықәшәеит ааӡатәыс ахәыҷы. Сани саби уи ахы зларымамыз ала, иара агара сырҵысуан, иахьсырҵысуаз убасҟан изҩыз ацәаҳәақәа сшәызрыԥхьоит, сажәа мыцхәы нхозар, иныҵакны сқәыԥсы чҳауеит, аӡын ҵыхшаӡом. Мшеиқәаҵәак сыбла ихгылоит, исхашҭырц ҟалаӡом. Суада сакуам, са сыгәжәажәоит, сԥенџьырқәа аасыртуеит. Сангьы дыцәан, дқәыԥсычҳауеит, лышьҭыбжь саҳауеит. Аԥсҭазаара абранӡа иуҭеит сқәыԥшра азҳара. Сахьынӡарҳәо уацәшәозма, алаӷырӡ агәырҩара? Стәоуп снапқәа сгәыҵаԥса, сылахь еиқәышьшьы. Иҩнаҳантәо суадагьы ашәшьы. Асаби хәыҷы иблақәа срыгәӡуеит еимданы. Инап хәыҷқәа са сахь дырҩахо, дышьҭысхырц деиханы. Сылаӷырӡқәа сызнымкыло, иӡамҩақәа ирҿаԥсоит. Дышсырҵысуа хәыҷы-хәыҷла илацәа еиқәыԥсоит. Аха ишысҳәаз еиԥш, иара абри имыцәаӡеит сгәаҿы абри акәиц. Сара ицәоит ҳәа сгәы изаанагаз акәиц ахәа ақәыԥсаны аԥырӷы шырҵәахуа еиԥш, ианаасырт, иаацәырҵит акәицқәа, ирхылҵит амцабз. Убри иазкуп сажәеинраала уажәы сзыԥхьо, раԥхьа иара мышкы зны сышәҟәы ҭыҵуазаргьы, убри иҿымцәааз акәицқәа ҳәа хыс иасҭоит ҳәа убри азы агәаанагара соуит. Уахынла санышьҭалоз акәицқәа сҵәахуан. Ашьыжь рыблақәа кәеицеиуа иаатуан. Уи ала сманшәалан, нас усқәа сырҿын, сгәаҵаҿ ихәыҵыршәны аԥхарра ҵәахын. Исарҳәон, имаҷума амца зыркуа? Дарбану амца ажәла зҵәахуа? Акәицқәа схәышҭаараҿы рҽыҵәахны иԥшын, уи иахылҵуаз аԥхарра зынӡак даҽакын. Амца ахьеиқәу уи аԥшәма дахуп, аԥсуара, ауаҩра уаҟа иҵәахуп, уа зегьы бзиоуп, Аԥсҭазаара цоит, амца ахьеиқәу уа алҩаҵәгьы цоит. Еишьҭалан ашьшьыҳәа ашықәсқәа цон, ааԥын, нас аԥхын, ҭагалан ааигон, игәхьаазгеит схәышҭаара, акәицқәа ҵәахын, аӡынра сазхәыцуан, еиҭах исҭахын. Аамҭа цацәама, ицәама шьҭа? Игәхьаазгеит, ахьышьҭрахь сгьежьыроуп ушьҭа, сныҽҳәатәеит схәышҭаара, ахә аасыртын, иҩаҵҟьеит ауп амцабз, акәицқәа ҵәахын. Ихала, уи ихала дынхон, имазар иубомызт агәала, џьабаала ҿымҭӡо деихон. Дныҵалон шьыжьла хәылбыҽхала, абаҳчаҿы дхәыцуа днатәон, драцәажәон аԥсаатә рбызшәала, дхәыҭхәыҭуа гәаныла акы иҳәон. Ихырхәон, ашәаԥыџьаԥ дырдыруан, ирыцқьон ашьшьыҳәа ршьапқәа, аԥсабара абжьы маӡа идыруан, ирхьирсуан дырхӡыӡо инапқәа. Иҭацәуп дахьтәалоз уажәы аҟәардәгьы, аԥсаҵлақәа гылоуп ҩба, ишәаҳәаӡом, игәныргозшәа аԥсаатәгьы еизҵаауеит, дабацеи, иаба? Дынхон, уи дыҟан ихала, дыҟанаҵ, дыҟан дуаҩны. Издыруамызт аӡәгьы иара игәала, ихала дзыххалаз иҩны. Даныҟамла, игәарҭеит уи дшыҟам, хәыҷи-дуи ирнырит, зегьы игәныргеит, ирхәыцит, ирҵәыуеит, даныҟаз дырбомызт аӡәгьы. Сара сԥақәашьтәуп. Сара сқыҭа сахьиз-сахьааӡаз Ԥақәашьоуп. Аҵара сҵон Ԥақәашь ашкол аҿы. Иахьагьы, нас, абри сқыҭа, схәыҷра, абри ажәеинраалақәа изыҩуазгьы зегьы, шьоукы ирҳәоит, нас, убысҟантәи ажәеинраалақәа уажәы ицәыругартә иҟаӡам. Сара убысҟантәи ажәеинраалақәа убырҭ, убра сқыҭа иазку, схәыҷра иазку, абзиабара иазку, уажәы зны-зынлагьы ицәырган сахәаԥшуеит, сгәы рыдхалоит, бзиа избоит, избан акәзар, уи сқыҭоуп, уи схәыҷроуп, уа раԥхьатәи сыбзиабара, уа раԥхьатәи сан, саб, иахьа рҳаҭгәынқәа ахьыҟоу, даараӡа сгәы зыбылуеит, сара сиит Ԥақәашь ақыҭан. Шәан илыжәны? Сара сан Даргәынԥҳан. Сан Даргәынԥҳан. Дабатәиз? Тҟәарчал. Тҟәарчалтәын. Да. 1996 шықәса раахыс сара аус зуеит Уарчатәи абжьаратәи ашкол аҿы. Уажәраанӡа исҳәон, ҳәара аҭахума, сколлектив цәгьала ибзиоуп, сҩызцәа даараӡа ибзиоуп. Абрахь санаауаз иахьа рҳәеит, аҩыза дыбҭахӡами, ҳара ҳбыццар ҳҭахуп. Бымацара бышԥацои, мап, сымацара сааӡам, хьаас ишәымкын, егьи сҳәеит, аха ишысҳәо сара, иара мышкы аусура саҟәыҵны аҩны саатәаргьы, сгәы иаанагаӡом, сызтәаӡом ҳәа, убри аҟара ҳаилазаара бзиоуп, убри аҟара ҳаиҩызара бзиоуп, аус зуеит Уарчатәи абжьаратәи ашкол аҿы. Уи абри аинтернет ҳаиднакылеит зегьы-зегьы, лажәақәа, ажәеинраалақәа уамала илыҩуеит. Уи аԥсшәа цқьаны узымдыруазаргьы, мамзаргьы гәыла-ԥсыла иара ажәеинраала уазааигәамзар, ус узыҩӡом. Ажәытәуаа ҳаиԥхьан даналацәажәоз илҳәаз хәыҷык сгәы снархьит, ажәытәуаа ражәеинраалақәа убасҵәҟьа ихышәшәаны, абас иԥагәаҟны иажәеинраалақәа ихышәшәаны ишаҳҵоз ашкол аан, убасҵәҟьа илыҩуеит ажәеинраалақәа, убри лыжәеинраалақәа роуп абас ҳаидызкылоз лареи сареи. Иахьанӡагь лажәақәа сгәы ацаԥхоуп. Убри узаҟаҵанакуазеи? Ус анакәха, абри ажәеинраала бзиа избо иара ихаҭагьы ажәеинраала имыҩуазар ҟалаӡом. Нона, барагьы ажәеинраалақәа быҩуеит, усу? Изыҩуеит, ааи, саргьы хәыҷы-хәыҷла изыҩуеит, усҵәҟьа шәышҟа еиԥшҵәҟьа саам, аха нас саргьы бзиа избоит, еиҳарак абри изыҩуа ражәеинраалақәа аҭак аҳәара бзиа избоит, сазааигәаны сахцәажәалар бзиа избоит, убри азыҳәаноуп иахьа еиҳаракгьы сзааз абра. Шәахәаԥш, аҩызцәа, ари Кәтол аус еиԥш иҟоуп. Кәтол ма уцәажәаралоуп, ма уҩлароуп ҳәа абас шырҳәо еиԥш, абри абаҩхатәра шәара ижәдыруеит, Лашәриаа абаҩхатәра дуӡӡа змоу апоетцәа шҳамаз, ишҳамоу, урҭ ахаангьы рҩымҭақәа рыла иԥсӡом. Алықьса Лашәриа дыҟан, Мушьни Лашәриа дуӡӡа даҟан, Рауль Лашәриа дыҟан, Лашәриаа иҵегь еиҵагылоу, убыс еиԥш, Адгәыр Лашәриа дыҟоуп, уигь дырҵаҩуп. Даара ҳгәы ҭызго роуп абыржәы абра иҳадтәалоу, иҳадгылоу, иахьа еиқәшәаз, заҟа аҵанакуазеи ажәа хаа. Ажәа хаа зҳәо ауаҩ лоуп абыржәы абраҵәҟьа ижәбо ауаҩы. Зина, ҳабзыӡырҩуеит. Шәара шәышықәса аҟны ҳаргьы ҳҭахын жәеинраалақәак ҳҩырц ҳагьалагеит, аха арҵаҩы еизганы инаганы иахьлысҭаз исԥшыӡеит, лҳәеит. Ах, заҟа ауаҩы игәы инархьуазеи. Да, уи ашьҭахь изҩуаз аибашьра ианалага Аҟәа иагәылахеит. Аха уи ашьҭахь аусура саналага, исбарҭахеит. Аныҳәақәа назгәаҳҭоз ажәеинраалақәа схаҟны сгәаҟны иԥшырҵо иалагеит. Изҩуан ажәеинраалақәа. Ианиба, Константин Ченгелиа ашәақәа рылихуа далагеит. Ешыра афырхаҵа ҳәа иҩит. Ира Шәԥҳа илызкны ажәеинраала аҳақьымцәа ирызкны иҩит «Амш». Ус ашәақәа ԥыҭк ыҟан. Сара Евелина лҩымҭақәа анызба, гәахәарыла срыԥхьоит есымша. Иахьа Екатерина Бебиа дасны абри аҩыза ахҭыс ыҟоуп анылҳәа, гәахәарыла сааит. Шәарҭ, астудентцәа, ажурналистцәа шәахь схы нарханы исҳәарц уиоуп исҭаху. Абри сажәеинраалақәа зысҳәазгьы убриоуп. Екатерина Бебиаԥҳа дахьышәхагылоу, уи разҟ бзиоуп. Уи ашьаҿақәа шәзылыԥшааит, амҩа ду шәанылҵеит, иҭабуп идуӡӡан ҳәа шәасҳәоит. Иҭабуп. Иҭабуп, Зина, бымҩаҟны жәеинраалақәак аабгазшәа збоит. Да. Акы ҩба баҳзаԥхьар былшома? Ажәеинраала «Сан Дарикова уԥҳа, сбызхәыцуеит быԥҳа. Бҳаҭгәынаҿ стәоуп сгәы ԥшаауа, бсахьа сыхәаԥшуеит, издыруан шәшаауа. Быҩуа бҳашьҭан быԥсаанӡа, быԥшын ҳамҩахь ҳхынҳәаанӡа. Шаҳаҭра ауеит ахәы абаа, ҳшыбааӡаз аџьабаа ба. Сылаӷырӡ быхьӡ алахь каҭәауа, адәы крынқәа абаҳча ԥҵауа, исарҳәоит, сыӡӷаб бымгәырҩан, дахьыҟазаалак дыбхылаԥшуеит бан». Сынтәа ихьӡ ахырҵеит Владислав Арӡынба абри ашкол. Абри иазкны аныҳәақәа анымҩаԥаҳгоз ажәеинраала зҩын, иргәаԥхан ашәа алаҳхуеит ҳәан, ашәа алхра иаҿуп. Жәлар рԥыза Владислав. Даараӡа сазгәдууп Аҟәа араион, араҟа есымша фырхацәа еилон. Сухыҽхәоит ақыҭа Ешыра, уҵеицәа ахьалагылаз амца шыра. Ешыраа фырхацәан ҭоурыхла, ирҿагылон ақәылацәа бџьар шьҭыхла. Ешыра иалҵыз сыԥсҭазаара ҵакы, Аԥсны ахақәиҭроуп зҳәаз. Ешыра ашкол шәышықәса ахыҵит, Владислав ду ихьӡ ахырҵеит. Анцәа иаҳзишаз ҳмилаҭ рԥыза, Аԥсны дилааит Владислав иҩыза. Уи, даараӡа ибзиоуп, даараӡа ибзиоуп. Уажәы абра ҳара ҳзал аҟны дыҟоуп Гәында Шьоуаԥҳа, иаша азыҳәаны, машәыршақә ҳаиқәшәеит ҳара, убригьы ҳаиқәзыршәазгьы апоезиоуп. Иҟалаз уиоуп, Валина сызкны ажәеинраала лҩит. Ажәеинраала зыҩқәаз абыс иҟақәаз еизганы аҩны сара софис, ҳофис аҟны аиқәшәара ҳаман, убра длыцны днеит Гәында, аха Гәында дыццакуан, дцоит ҳәа дналага, дысмышьҭӡеит. Атехника иадтәалоу дсымаӡам сҳәеит, иацы Анжела бара бышсыцхрааз еиԥш, убысҵәҟьа абаҩхатәра лыланы дызбеит. Нас бызусҭада бара, сҳәеит, саб сыздырӡом, абас аҭоурых афакультет салгахьеит, заҟа атехника базҟазоу ала бара ибылшоит абри атехникагьы удыруазароуп ажурналистика аганахьала. Абасшәа ҳааицәажәан, лыжәла лыхьӡ ателехәаԥшрахьы исышьҭын, дыргәаԥханы дрыдыркылеит. Иахьа ҳкорреспондентцәа хәышықәса аҵара зҵоу, 10 шықәса аус зухьоу днарԥыҩланы дахьӡырҳәагаха абас дыҟоуп, даара гәышьҭыхга дуны, саргьы исыԥхьаӡоит, лангьы илыԥхьаӡоит, ларгьы илыԥхьаӡоит. Иахьа шәаргьы ишәыԥхьаӡоит. Иахьа абра балахәны, бан блыцны бахьааиз, даара иҭабуп ҳәа басҳәоит. Ирабҳәарц ибҭахеи ажурналистцәа, аҿарацәа? Илабҳәарц ибҭахеи бан лҩызцәа, иара убас сара? Сгәы иахәоит аҿарацәа апоезиа бзиа избо ахьыҟоу. Сара апоезиа абзиабара раԥхьатәи сҿаҵа иацны, схәыҷра иацны, абас исылааӡоуп апоезиа, аԥсуа литература абзиабара, избанзар сара саныхәыҷыз сан акрысҿалҵома, слырцәома, лажәеинраалақәа дысзаԥхьон, алакәқәа сзеиҭалҳәон, даараӡа исзааигәоуп сара алитературеи апоезиеи. Акызаҵәык абыржәы нас лнысымҩа даналацәажәоз, сылаӷырӡқәагьы аанагеит, аиаша шәасҳәап. Сан лыԥсҭазаара дызнысыз амҩа сара саҟара аӡәгьы изымдыруазар ҟалап, избанзар лареи сареи ҳаицанысит абри амҩа. Лара сара слааӡон абыда, аха нас абри ахаангьы лцәымӷын, лара аԥҳәыс еиба ҳәа аӡәы иҳәар лгәы иалсуан. Нас схатә ҩыза дыԥсхьоу аԥҳәыс еиба рҳәоит, аԥҳәыс еиба ҳәа илышьҭоуп, насгьы убри аҩыза аамҭак иақәшәеит сара схәыҷра, аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа. Аха лара есымша илҳәоз абри схаҿы инхаз, схәыҷы аибара лныԥшыр ҳәа сшәоит ҳәа, иснымԥшӡеит сара аибара сҳәарц сылшоит. Аха абри аҩра сзаҟәыҵыз ҳәа илҳәо, абри сара зны-зынла сара исыгхома, сара сзыҳәан саргьы абри схы иавызбоит зны-зынла. Убри слазҵаар сҭахын, иахьа актәи азҵаара сара исҭахын илысҭарц азыҳәан. Издыруада, нас, абри сара сааӡара, лыԥсҭазаара азылкит, лҿара зегьы абри иазылкит. Издыруада, лыԥсҭазаара даҽакала имҩаԥысыр лҭахызгьы, лара лажәеинраалақәа абри лбаҩхатәрахь калыжьызгьы сара исыхҟьама ҳәа, абри есымша сгәы иҵхоит абри азҵаара, иахьа илысҭар сҭахуп сара актәи азҵаара сан. Иҟасҵаӡом сара, сашьа ицәыӡроуп изыхҟьаз. Гәында илҳәо зегьы иашоуп, избан акәзар, сара сыԥсҭазаараҿы лара лоуп сыԥсҭазаара ҵакыс иамоу. Абри Гәында даныхәыҷыз инаркны, нас уи лаб заанаҵы дыԥсит, иахьа абалакь дсывагылан лара. Абри нас ақыҭаҿы ҳанхон, ҳара ашкол аҿгьы аус зуан, џьара абри мхык аасрашәозаргьы, аҽага аанкыланы уа дубон. Акгьы дацәыԥхашьаӡомызт, аҵара данҭала, акы аашьҭыхны иҭины ауниверситет ахь дхалон абри ахәыҷы. Аҵыхәтәаны абри илбон лара, абри, нас, ақыҭаҿы аԥсҭазаара шыцәгьаз, нас иувагылогьы зегьы рхы иаҭахуп. Ҽнак ус салҳәеит, шәагьарччаргьы ҟалап, бара, мама, абри бхаҵа бцозар аӡәгьы биҭахӡами? Сара дсыргәыбзыӷуеит, папа, ҳәа иасҳәоит. Убриаҟара сгәы снархьит, сагьарҵәыуеит, сара схәыҷы дсыманы, сара сыԥсҭазаара зегьы хықәкыс исымаз, усҟангьы уажәыгьы сара сыԥсҭазаара схәыҷы лоуп. Лара дысԥырхагаӡамызт, уи лара ҽакала лгәы иаанагон, лара дсыхәон, сара аԥсҭазаараҿы лара сгәы шьҭылхуан, лара анцәа срыцҳаишьеит сара, лара дҟәышны сара дахьсоуз. Шәеибамхааит. Убыс дбааӡеит. Аӡӷабцәа, ахшыҩзышьҭра дуӡӡа ашәҭарц сҭахуп Гәында Шьоуаԥҳа лдырраҭарақәа, лпрограммақәа заҟа инҭырҳәцааны, амшеикәшараҟны асиужет иҟалҵо зегьы-зегьы инҭырҳәцааны, аӡәгьы дадмыжькәа, аӡәгьы дыбжьамыжькәа, зегьы ргәы аҟаҵара иашьҭоу корреспондентны, журналистны агылара даҿуп. Шәазҿлымҳази? Ажурналистика сара актәи амш ателехәаԥшра саннеи нахыс, уи зыбзоуроу Екатерина Кьаркьиԥҳа лоуп. Сара ахаангьы нас сазхәыцуамызт, сара занааҭла сҭоурыхҭҵааҩуп, ашкол аҿы аус сухьан, даҽакала сыԥсҭазаара шьақәсыргыларц сгәы иҭан, аха абри ажурналистика ателехәаԥшраҿы саннеи, исзааигәаӡоу акы уаанӡа сабаҟаз ҳәа абас сылацәа аахтит. Уажәы ажурналистика, схәыцрақәа зегьы ажурналистика иадҳәалоуп, сыхшыҩзышьҭрақәа зегьы ажурналистика иадҳәалоуп, сыԥсҭазаарагьы саԥхьаҟа, нас, исҭахуп абри аганахьала иаҳа сҵара, здырра иацысҵарц. Аха иахьа апоезиа амш иазышәкит, ҳаиԥылара апоезиа иазкуп, убри азыҳәан саргьы жәеинраалак саԥхьар сҭахуп, сан лажәеинраалақәа, нас сара ажәеинраалақәа зегьы здыруеит, аха иҟоуп бзиа избо ажәеинраала. Ҭынч ашьшьыҳәа сынхықәгылеит. Иҭыԥон ацыԥхьқәа хәашо. Убасҟан дааины даасыдгылеит. Дзызланҵаҳкәажәгьы длашоу. Деилаҳәоуп уахьыразынха. Лхахәы шьҭасуеит асаара. Ирхиоуп лыхәда қар уимхәыцха. Слыма лҿыналхеит сара. Баагәара шҭак сынҭалгалеит. Сыбла сзаҟәгом лаҳҭынра. хәыцрак нас сынҭанагалеит. Иԥхыӡ ссирхеит зегь ара. Аҳҭны икыдуп асахьа ссирқәа, ашәҭқәа кыдиааны аҭӡаҿы, арантә иубарҭоуп ахьтәы ԥсыӡқәа, еисуеит, ихәмаруеит аӡаҿы. Чамгәыр бжьы хаак ныҵак иааҩуеит, уи ашәа саҭәақәахьеит сара, иԥсыршьагоуп, ԥшала скасуеит, ашьац бымбылуп иԥшқаӡа. Саахьалрыԥшит убасҟан ӡызлан, 300 шықәса абра бынсырхоит, аха бсыцшьаны былаҵан, банаанымгыла бҭасырхоит. 300 шықәса аԥсыӡшьа сылам, мап аҟазаара мыцхәуп. Минуҭк иадамзаргьы сыдгьыл ахь схалап, сыԥсыргьы сара сзы иразҟуп. Убри аҟара иссирны агәаԥхьа идуда, убри аҟара аԥсы хаҵаны иҟалозар даҽакгьы. Уи иаҳбоит шьҭа бан лыжәеинраалақәа аҿырҳәала ишыбдыруа. Сбызшәа абзиабара сзыркыз, убри азыҳәан абызшәа иазку сан лажәеинраала бзиа избо акы ыҟоуп, убри сышәзаԥхьоит ус акәзар. Схатәы бызшәа, саныхәыҷыз сҟырҟы зырхәыхәыз, схатәы бызшәа, сан лыбызшәа сымаӡа аазыртыз, сызлацәажәаз, сызлахәыцыз сгәеисра, сҿара, игәырӷьахәу, ишәҭышоу, иссиру схәыҷра, аԥсуа игәҭыхаҳәаҩ иашәа ихәырбӷьыц, сышьхақәа, сырҩашқәа ирху уара ԥсыс, схатәы бызшәа гарашәан сан ислырҳаз, схатәы бызшәа мышкызны изласҳәо са суаз. Ашьха ӡыхь уеиԥшуп, уцқьоуп, улашоуп, Аԥсны ԥшӡа агәашәаҿ цаԥхас уаҿоуп, аԥсшәоуп анцәа имоу дызлацәажәо бызшәас, иҟоузеи ас иԥшӡоу, ас ихаау ажәас? Схатәы бызшәа, уагмыз Аԥсны сызкәыхшоу, доуҳа мчык уцуп уа узыҳәан иԥшьоу, аҵеицәа дауаԥшьқәа уқәуп иузшоу, сбызшәеи сыԥсадгьыли наунагӡа ихьчоуп. Ӡаны даҿамхаӡакәа ҿырҳәала илҳәозар, уи иаанаго, уажәраанӡа Валентина, Валиа, лара лхаҭа илҳәон, са сзыҳәан ԥсҭазаарас иҟоу сыԥҳа лоуп ҳәа, лара лзыҳәангьы ԥсҭазаарас иҟоу лан лоуп, лажәеинраалақәа роуп, лхәыцшьоуп, лдунеихәаԥшышьоуп, ари адоуҳақәа акоуп. Адоуҳа, уи ус ԥсҭазаарыла иҟоуп, аха ари ас еиԥш ан лажәеинраалақәа аԥсы рхаҵаны ауаҩы данаԥхьа заҟа аҵанакуазеи? Даҽа жәабжь ссиркгьы саҳауеит, бара бхаҭагьы ажәеинраалақәа быҩуеит ҳәа. Ус акәзар, акы аҟара Ицәырызгаӡом рацәак. Акы аҟара акәзаргьы ҳмаҳар ҳауӡом, усоума, аҩызцәа? Иаҳа иҳаранакуеит. Ари адоуҳауп. Адоуҳа имыӡуа, имԥсуа адоуҳа, зегьы ирыцку. Иахьа цәымзаркылара ҳзышьҭалаша, иаҳа-иаҳа адоуҳа маҷ-маҷ, маҷ-маҷ икаҳауама, маҷк иҳацәыӡуама, ҳаԥсуара лаҟәуама, ҳабызшәа рыцҳахома, абас еиԥш иҟоу азҵаарақәа анцәырҵуа аамҭазы, иахьа ҳара ҳаудиториа ҭәуп поезиа бызшәала, доуҳала, заҟа иԥшӡоузеи! Мадина Мҷыԥҳа, ажәеинраалақәа шыбыҩуа ҳдыруеит. Иаҵанакуеи ажәа бара бзыҳәаны, иаҵанакуеи иахьатәи амш? Ҳџьынџьуаа ирызкуп, Аԥсны иҟам. Аԥсуа, ухынҳәы Аԥсныҟа, уӡырҩы уахьҵәыуоит иахьагьы, ушьхақәа игәныргоит уахьыҟам, еизҵаауеит дмааӡаци уажәгьы. Ацәқәырԥқәа ԥшьала ишьҭыҵуа, идырҿыцуеит уажәы-уажәы руаз, аӷбақәа асқьала иаԥырҵуа, ирыҳәоит иаҳзырхынҳә ицаз. Апҟақәа агаҿа иавоу, шәышьҭа ишхыз иааԥсаӡеит, са сшәыҳәоит, уа ажәҩан шаҳаҭуп, џьара аԥсшәа рҳәо шәмаҳаӡеит. Аԥсуа, ухынҳәы Аԥсныҟа, ҟалашьа амам бзанҵы, ани аԥеи реиԥш еиԥырган, аԥсуара, аԥсуа, Аԥсны. Бзиала шәаабеит, бзиара шәымаз сҳәон. Аиашазы, абра итәоу зегьы ҳзеиԥш, саргьы исҳәар сылшоит, ари гәахәара дуӡӡоуп ҳәа, абас еиԥш иҳараку, аԥсышәала ицәажәо ажәа, исахьарку ажәа азыӡырҩра, ари даараӡа акраҵанакуеит ҳара астудентцәа ҳзгьы, еиҵагылоу абиԥарақәа ҳзы, избанзар, Ҳара ҳашәҿыԥшлароуп абас еиԥш иҟоу ауаа. Акыр ҵуеит Валина Гәымшь-иԥҳа лырҿиара здыруеижьҭеи, Зина Сабикиа-иԥҳа лырҿиара здыруеижьҭеи, ҿыц шәыздырит шәара, аха ааи, аартыра дуны исзыҟалеит сара раԥхьаӡа акәны ражәеинраалақәа анызбаз аинтернет ҳақәа рҿы. Иахьа хаҭала сахьазыӡырҩуа даараӡа агәахәара ду сызцәырнагоит, избанзар, еилыскаауеит, ииашаҵәҟьаны абри ҳашәҟәыҩҩцәа дуӡӡақәа ихацдыркыз апоезиа иара аԥсы ҭоуп, иҟоуп, иҿиоит, аха иӡыргатәуп, еиҳагьы иӡыргатәуп. Убри азыҳәан Екатерина Гьаргь-иԥҳа идуӡӡаны иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп, избанзар, иҳардыртәуп ҳара аҿаргьы апоезиа наҟ ишышьҭаҵатәым, иара еиҳагьы ишышьҭыхтәу, избанзар, ари ҳара ҳаԥсуа жәлар ҳдоуҳатә ԥсҭазаара иагәылаку акы акәны иҟоуп. Иара убасгьы Гәында лыӡбахә сымҳәар ауӡом, избанзар, лара ажурналистика аганахьалагьы лрепортажқәа еснагь срыхәаԥшуеит, Екатерина Гьаргь-иԥҳа иласҳәоит, Гәында лрепортажқәа шаҟа исгәаԥхои, шаҟа ибзианы анагӡашьа дақәшәои, сызҿыԥшуа ажурналистцәа дреиуоуп ҳәа, аха аиашазы ҳгәы шәырԥшааит. Еиҭашәҳәақәаз аҭоурыхқәагьы, шәзыԥхьаз ажәеинраалақәагьы, хымԥада, ҳгәалашәараҿы инхоит. Сара схаҭа маҷқәак сзыҩуеит, нас, жәеинраалақәак ҳәа, ус, абас еиԥш иҟоу аиқәшәарақәа еиҳагьы агәыбылра ҳдыркуеит ҳәа сгәы иаанагоит, идуӡӡаны иҭабуп. Валина Гәымшь-иԥҳа, ари сырҵаҩуп. Еиҳараӡак бзиа избо, иашазыҳәан, еиҳараӡакгьы бзиа ҳәа избоз уаҵәтәи абри ашкол аҿы. Даараӡа дыбзиоуп, Ааи, ииашоуп, ииашоуп. Ишәзымхозеи ауаа, исашәҳәа, ишәзымхо? Избан шәызегьы шәыдгьыл шәазымхо? Шәабацо ишәқәыланы агәнаҳа шәзымго? Избан шәыҽзышәшьуа арантәи сшәырзырымго? Избан изҿааихо хәыҷи-ду имшаҭо? Итәу изымдыруа, итәым изгәамҭо? Шьилаӷырӡ идылсны исашәҳәа, дабацо? Избан дзымхәыцуа арантәи дышԥацо? Аҳәҳәабжь, аҵәыуабжь илымҳаҿ имнеиуа, агыгшәыг дзеиԥшхоит дқәыларц даннеиуа. Арыцҳашьара ауаҩра имазма уаанӡа? Избан дзашьҭоузеи иитәым дыԥсаанӡа? Аԥсадгьыл зтәу иԥсадгьыл ихьчароуп, уи ихәыҷқәа иҭаацәа еиқәирхароуп. Дҭахазар дҭахеит, дымшәеит уи дфырхаҵоуп. Уара хьӡыда-ԥшада гәнаҳарак уаҵоуп. Шәаангыл, ауаа, ҟалозар шәҽаанышәкыл, адунеи зегьынџьара аибашьра аанышәкыл. Иҟашәҵа, иҟалозар ауаа ргәы ҭымҟьо, иҟашәҵа шәабџьарқәа ахааназ иҭымҟьо. Даараӡа, даараӡа зегьы ирыцку ажәоуп иҳәо. Ҟьаҟьарамызт анаараҿы ҳанхон, аха сымарда сқыҭа еснагь исгәаԥхон. Амаҷар еиԥш иҿыхаан аҳауа џьбаран, ахаара аԥшӡара есымша иазшан. Ауӷә, аӷьатама, ацәқәа кәаҭан. Саб ашьыжь дгылон, зегь рыла деиқәшәан. Аԥша жәла андәылигоз амшгьы шьан, аԥшьашеи амҽышеи амшқәа шьан. Ашәагь ацҳәо аԥша жәла иҟьон, ныҳәа ныԥхьо гәаныла акы иҳәон. Дтәомызт, даашьомызт, жәларык ҳааӡатәын, сааԥсеит ҳәагьы иҳәомызт, иусқәа дырҿын. Ақыҭаҿы аҳаблаҿ изырҳәон адыр, иақәны игылан иҽеиқәа кәадыр. Ацәгьа, абзиа аусқәа иӡбон, анхара-анҵыра зегьы-зегь дрыхьӡон. Зны-зынла иаҳхыҽхәон, хьмыӡӷык ҳамгаӡеит, ишҳалшоз ала ҳахшара ҳааӡеит. Дыздыруаз адырџьбара азырҳәон лҟазшьа, сан рыцҳа ргәынаа дуқәа раҳәшьа. Ачеиџьыка анхара-анҵыра ԥшӡаӡа, ҳашҭа уарҳал ду ашьац иаҵәаӡа. Асас ихәы лымкаала иҵәахын, асас даҽакала рылаԥш ихын. Аԥсуа ракәын ирымаз хықәкыс, руаҩра, рыламыс иамаз ҵакыс. Асас, аԥшәма, ауаҭынха, иҟан ианахьымӡоз, ианмыцәоз уаха. Амҩасҩы дааныркылон, амҩақәа аанкыл, ҳуҳәоит, иҟалозар, ҵәыцак аанкыл, Асаан инанырҵон аџьынџьыхәа хыҵәҵәа. Ачеиџьыка дахысны дызцомызт еихҵәа. Есымша иҭаҵәахын асас ихәы, саԥсуара, сыуаҩра, сымарда схәы, сгәы иҭымҵуа схәыцрақәа, сыԥсҭазаара гәаԥшь, сыхьтәы кәалаԥ схәыцра, са сқыҭа Ԥақәашь. Хаҭалагьы шәсыздырӡомызт, шәышԥақәашьҭыз, аха шәыжәеинраала аԥхьара шәаналага, абри ақыҭа Ԥақәашь азыҳәан акәзар ҟалап изуҳәо, даара абри араскит. Аҵыхәан абри ақыҭа Ԥақәашь ахьӡ лҳәондаз ҳәа шасҳәаз, шәара убри ажәа шәҳәеит. Даараӡа сгәаҟынӡа инеит, иҭабуп идуӡӡан. Аиеи, угәаҟынӡа имнеиуа иҟаӡам, иашаҵәҟьаны лаԥсуара, лкәалаԥ хәыҷы абас ахьы иаҩызаны иҵәахны илымоу, лгәы иҭоу, абри зегьы ажәеинраала иара иҭагӡахеит ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Даараӡа гәахәара унаҭоит иахьатәи ҳаиқәшәараз, сахьышәзыӡырҩуа сгәы шьҭыҵит еиҳарак, Марина Гәылбышь-иԥҳа, нас шәареи ҳареи аҩбатәи ҳаиқәшәароуп. Ҵыԥх Екатерина Гьаргь-иԥҳа ҳлыцны ашкол, Уарча ашкол аҟны ҳаҟан. Уаҟа аусмҩаԥгатәы мҩаԥылгон, убра ҳаиқәшәеит, иахьагьы абраҟа ауниверситет аҟны ҳаибабеит. Шәбара даараӡа сеигәырӷьоит, шәҟазара азыҳәан сара исҳәоит даараӡа, иара ишәыцааиуеит, убри ашәҟазара аҟны ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, угәаҵанӡа инеиртә иҟоуп, иҭабуп даараӡа. Иара убасгьы, Гәында, иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәар сҭахуп, шәара шәбызшәа цқьоуп, са журналист иганахьала акәзаргьы, Аԥсуа телехәаԥшраҟны аусура шәалагахьеит, шәаналагоз аамҭазыҳәан Екатерина Гьаргь-иԥҳа шәареи ҳаибалырдырит, усҟантәи аамҭазы даараӡа сгәы иахәеит абас еиԥш ауаа ҳахьрардагаро, иҭабуп даараӡа. Сара иахьатәи ҳаиԥылара сымацара сакәым, аха иара убас сҩызцәагьы избоит рылақәа рыла. Иахьатәи ҳаиԥылара даараӡа гәахәарыла исыдыскылеит. Шәажәеинраалақәа абри арифма, аритм мацарала акәымкәа, агәыла абри аԥсы хаҵаны ишыҩуа убри убаратәы иҟоуп. Насгьы иахьа иаҳзеиҭышәҳәаз ахҭысқәа сара даараӡа сгәаҵанӡа инеит, иара убас шәыжәеинраалақәа изныкымкәа сылаӷырӡ аасхаҟәҟәалеит. Иара убас ани аԥҳаи шәеизыҟазаашьа збеит абра. Уи сара хаҭала исзааигәоуп сҳәар сылшоит, избан акәзар сара сҭаацәараҟны саӡәуп, иара убри инамаданы сани сареи ҳаизыҟазаашьақәа абас еиԥшҵәҟьа иҟоуп ҳәа сҳәар сылшоит, убри аҟынтәи сылаӷырӡқәа схаҟәҟәалеит маҷк. Иахьатәи шәажәеинраалақәа даараӡа гәахәарыла исыдыскылеит. Иубартә иҟоуп ҳара ҳпоезиа ԥхьаҟа ишыҿиоу, убри инамаданы исҳәарц сҭахуп, абас еиԥш иҟоу ҳаиԥыларақәа рзы иҭабуп даараӡа Екатерина Гьаргь-иԥҳа, иара убри инамаданы, иаҳа-иаҳа есымша абас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа ҳзымҩаԥыжәгалар сҭахуп, иҭабуп даараӡа ҳәа шәасҳәоит, шәҿаԥхьа схырхәоит. Иҭабуп даара, иҭабуп. Абри асасцәа ахьаҳзаажәгаз, шәаргьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, избанзар пату ақәаҳҵоит аамҭа ахьалышәхыз ҳа ҳахь шәааирц азыҳәан. Раиана ишылҳәаз еиԥш, саргьы убри гәасҭеит, реизыҟазаашьа даара абзиабареи апату ақәҵареи рнубаалоит. Иара убас даара ҳгәы ԥшааит абас. Иалыскаар сҭахуп Екатерина Гьаргь-иԥҳа зныкымкәа лассы-лассы ишымҩаԥылго ас еиԥш иҟоу аиԥыларақәа. Уи ҳара ҳзы даара ҵак дууп, избанзар иҳаҳауеит иҿыцу, иаҳбоит, аинтерес ҳкуеит. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп ҳара ҳахь имҩахыҵыз, аамҭа ԥшааны астудентцәа абас аамҭа ахьышәыԥшааз, уи ҳара ҳзгьы даараӡа гәахәара дуны иҳадаҳкылоит. Ажәеинраалақәа ртәы ҳазааҭгылозар, иубоит абаҩхатәра ҟазара злоу арҿиара аганахьала ишаныԥшуа шәажәеинраалақәа. Шәажәеинраалақәа руак шәанаԥхьозгьы, астудентцәа, иара убас сара хаҭала ҳгәы арԥшааит даара, ҳагьархәыцит. Раиана ишалылкааз еиԥш, шәажәеинраалақәа рҿы арифма, аритм адагьы иубоит ишамоу гәахәарыла иҩны, хшыҩзышьҭра аҭаны, гәык-ԥсыкала ишҩу. Хаҭала сара ишәзеиӷьасшьарц сҭахуп шәырҿиара мҩаҿы аманшәалареи, иара убас шәышәҟәқәа иаҳа лассы-лассы иҭыҵуа, шәажәеинраалақәа реизга зну, ҳаргьы ҳазааҭгыло убас ҳаԥхьа.